tu banyak. Tu pendek tu apo tadi? Ah, sarawa kotok pendek langan. Terakhir kecek tari tadi hadiah awak rumah, Bu. Rumah minimalis. Ah, tipe 40. Dindiang triplek, lantai buluah. Panjek ka bukik dia tu. Kita mulai main game, siap? Kurang semangat, penonton! Ah, tu ah. Hadiah pertamonyo, mudah-mudahan semua dapek hadiah. Langsung main tadi tu, Bang. Langsung main, ya. Cara main Bapak Ibu lah tahu, ya. Eh, jangan mati lah. Ada contoh di layar tadi, pokoknya panuah satu baris dari kiri ke, nyo kan ado anam baris, anam baris tu. Ah, salah satu panuah boleh baris pertamo, baris kaduo, baris katigo, sampai kalimo, kaanam, salah satunyo. Lah limo-limo angkonyo ado. Ah, itu. Awak main satu-satu kupon dulu, berarti kita main satu kupon hijau saja dulu. Kupon hijau aja dulu. Ah, yang lain belum boleh diganggu gugat. Ya, semoga semua dapat hadiah. Jadi kalau manang taruih angkek kupon ni, Bang, masuak misalnyo tingga lampek buah, tingga nunggu ciek, tak tahu masuak nomor tu diangkek. Op! Ah, gitu. Siap? Op! Ah, gitu. Karen soro tepok, gampo gak pakak. Ya, baik, kita mulai permainan game bersama Gampo di sini. Siap? Iya. Alah, Lon. Ah, baru tibo, ya. Dia rancak badak-badak ibu. Ah, pakai badak. Badak pipa nomor 5, nak. Iya, malam ko dingin siko tadi. Manggigia badan. Ndak mandi tadi tu. Iyo, cuci kapalo, cuci kapak-kapak tadi, Ustaz. Pun iyo mandi stek di kos. Lah, salasai. Siap digoyang? Ajar, musik. Bapak tolong angkat, Bapak Ibu. Suaranya. Asik. namonyo? Bawa ka muko, Tek Timah. Sia namo Tek Mayar, Tek, namo Tek. Ha, Tek Jah, Tek Jah. Bara urang masuak? Surang?